Шупашкар ҫыннисене сывлӑшра усал шӑршӑ тӑни тахҫантанпах тарӑхтарать. Хула ҫывӑхӗнчи чӑх-чӗп фабрики енчен ҫил вӗрнӗ чух вӑл пушшех те вӑйланать. Халӗ кайӑк-кӗшӗк каяшне тирпейлекен завод тума йышӑннӑ. Малашне тислӗке уй-хире илсе тухма пӑрахӗҫ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, агрохолдинг сапалакан каяш чӑнах та тавралӑха хӑрушлӑх кӳрет. Юрлӑ-ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра вӑл юханшывсемпе пӗвесене юхса тухма пултарать. Каяша тирпейлекен завод проектне правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура та сӳтсе яврӗҫ. Агрохолдингра проекта пурнӑҫа кӗртмелли ҫул-йӗр карттине те хатӗрленӗ ӗнтӗ. Халӗ укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов каланӑ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне агрохолдинг хатӗрленӗ проектсен инвестици калӑпӑшӗ 9 миллиард тенкӗпе танлашать. Вӗсенчен 2 миллиарчӗ – патшалӑх пулӑшӑвӗ. Чӑваш Енре туса илекен кайӑк-кӗшӗк какайӗн 70 процентне шӑпах Юрма предприяти кӑларать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑх-чӗп тислӗкне тирпейлекен завод тӑвассине вӑраха тӑсмалла мар терӗ. Завода хута ямашкӑн республикӑри промышленноҫ аталанӑвӗн фончӗ пулӑшма пултарӗ. Республика ертӳлӗхӗ ҫул-йӗр карттине тӗрӗс-тӗкел хатӗрлесе ҫитерсе проектпа ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев.